Oryx Baucau prepara ona profisionál saúde na'in 16 hodi destaka iha sala ICU. Tuir planu iha fulan Marsu tinan ne'e, sala ICU Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau sei hahú funsiona, tanba ospitál prepara ona profisionál saúde hamutuk na'in 16, kompostu husi médiku, enfermeira no enfermeiru, hodi bele halo atendimentu kazu emerjénsia sira. Diretór Ezekutivu Oryx Baucau, Claudino Ximenes hateten, kuaze tinan tolu resin sala ICU abandonadu, hodi labele utiliza ba atendimentu kazu emerjénsia, tanba menus rekursu umanu. Maibé iha tempu besik sala ICU Oryx Baucau sei funsiona, nune'e bele redús transferénsia pasiente sira ba Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Halo redusaun tanba ita iha fatin ona. Maibé la'ós dehan kazu hotu-hotu ita tenke tau ne'e. Iha kazu tanba ita-boot sira hatene hela, tanba dala barak ami kestiona tanba saida mak tenke haruka hotu-hotu ba HNGV. Tanba iha ne'ebá ita bolu dehan fatin top referral, fatin ida ne'ebé referénsia ne'ebé aas liu. Inklui mós ba espesialista sira ne'ebé mak labele iha Oryx, ita tenke transfere ba ne'ebá. I halo diagnóstiku sira hanesan CT scan sira, pasiente tenke ba ne'ebá duni. Tanba ida-ne'e mak ita bele naran. Maibé durante ne'e ita-boot sira mós hetan informasaun sira balun husi ita-nia membru governu sira, deputadu sira, ho komunidade sira kestiona dehan, oh, pasiente sira kondisaun grave, la'o balun mate tuir dalan, bla, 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 etcétera. Ita hakarak atu prevene sira-ne'e akontese, atu estabelese tiha sira-nia kondisaun, tanba ne'e mak ita prepara fatin ne'e, ho ita-nia pesoál saúde sira, haklean sira-nia koñesimentu para ita halo kuidadu ida-ne'e, wainhira kuandu sira-nia kondisaun estabelese ona, atu ba halo diagnóstiku, mak ita bele halo referral ba. Koordenadór Formasaun Klínika Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, Francisco Borges hateten, profisionál saúde sira ne'ebé atu destaka ba iha sala ICU, presiza tuir kursu kuidadu klínika, atu oinsá bele trata pasiente emerjénsia sira ho di'ak. Formasaun ne'e ita dehan ba inglés karik dehan essential critical care course. Kursu esensiál ba iha kuidadu krítiku. Ita fokus liu ba iha kolega sira ne'ebé servisu iha ICU, ICU, hospital referral. Kursu ida-ne'e sei hanorin ba kolega sira kona-ba maneira simples, estruturadu, oinsá mak atu bele identifika pasiente sira ne'ebé mak nia kondisaun ne'ebé mak la di'ak, i inisia kedas tratamentu ne'ebé mak mais possível ba iha pasiente sira. Kursu ne'e fahe ba modalidade rua, ida ita halo teoria, maibé barak liu ne'e sira prátika. Prátika mak barak. Prátika uza kazu sira ne'ebé mak sira enfrenta loroloron, hosi kazu sira ne'ebé ita diskute, atu nune'e sira bele hetan esperiénsia di'ak liután. Entretantu, nurse edukadór husi Austrália hateten, sente orgullu no agradese tanba hetan konfiansa hodi fó kapasitasaun ba profisionál saúde sira, oinsá atu halo atendimentu ba kazu urjente iha Oryx Baucau, no bele redús númeru transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares. I've been invited very kindly to Baucau to run 3 days of training for the Essentials of Critical Care course. And the course concentrates on assessment skills for nurses and doctors working in the hospitals, and also administration of oxygen and how to manage critically unwell patients. Profisionál saúde sira ne'ebé hetan kapasitasaun hodi destaka ba sala ICU hamutuk ema na'in 20, kompostu husi Oekusi, Maliana, Suai, Maubisse no Oryx Baucau. Enkuantu sala ICU Oryx Baucau estabelese iha tinan 2022 no instala ona ekipamentu atendimentu nian, maibé la utiliza to'o agora. Enkuantu iha fulan Marsu tinan ne'e sala ICU ne'e sei funsiona hodi halo atendimentu ba pasiente urjente sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.